que estoy viendo. ¿Qué es? Bruno, en Rainbow Friends, una persona ha hecho un hack. ¿Te digo lo que ha hecho? Cuando la ha atrapado Yellow, también se ha llevado, junto con él, se ha llevado la máquina ese verde de Green. Ese juguete de Green que es de color verde. Estos son los que no llegan. Claro, no sé qué les gestionan que vives. Bueno, si quiero. Estoy acabando el tiempo. Ay, se queda en una llevar. Pepe. Yo tengo el ciego. Toma. Tomen. ¡Oh! No, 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 te morí, no te morí. Oh, oh. Oh. No.
Ok, voy a jugar 99 noches en el bosque como tú quieras. Bueno, me tendré que conectar contigo y nada más. Ya he entrado al juego, Bruno. Me he conectado contigo. ¿Dónde estás? Bruno, ¿ya has entrado? ¿Cuánto te vas a tardar?
¿Qué? ¡Bruno! ¡Bruno! ¡Un hacker ha entrado a la partida! No en la partida, sino en el menú de las partidas. En el menú de las partidas donde creas tus partidas. En 99 noches, pues. Ahí te estoy esperando. Me ha botado del mapa. Estoy aquí parado. Me ha botado del mapa. Estoy aquí en el espacio. A otro tipo la ha mandado para abajo. Tengo que volver a salir, tengo que salir. Voy a salir y volver a entrar. ¿Cómo me van a botar del mapa? Son bien malos, más de tu culo. ¡Oh! Voy, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Daris una somoy, nina, sinisa boy. Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Daris una mina, suma, Sigma Boy. Archie, Daris una boy. ¡Carga! Me...
Buka. Estoy dentro del juego. Mike Cam.